Woi! Iya, nah. Tuh saja. Nah, embu barang poingan iki lho. Hei, ada anak mau mati. Rindu hidup. Yukti mau bener. Barang kari murip. Seken ni barang nu idup. Iya. Kadén nak ba mati, monto celep ketumpungé. Ba mati, kadén nak ba mati. Lamun ditu kadén nak ba mati. Iya. Iya. Wanén masih ni Janapati. Iya. Iya. Mati orang. Eh, Watih Janapati kang kadang aku katon dewa. Ulun kantun maulid, kang kadang apa? Adi mau kesiap. Piye lu? Adi mau kesiap. Wantihan cepong karnan sira. Iya, iya, teki Janapati. Eh, bubarang begitu. Bubarang, Dewa. Wah, yukti pradnyan kusesan. Wah, yang merasakan. Saja kawisayan di Dewa ni. Benar. Luhur awatara begitu. Wih, cara awatara bepempan ke tengah pasih. Anggon tumpung mesti bebot. Bin ngidang idup ngamah bangké dini, dadah, dadah bangké dini. Eh, bubarang begitu. Eh, bubarang. Beng-bengan karnan kali. Bek-bekan, bek-bekan, kepeng, kuping, kepeng, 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 kepeng. Lan peng cepok, pang pindo kita maurip. Yén sing cepok, pindo di dua bunget. Sing karuan nén pang telu kita idup. Sing karuan di pang telu jani Déwa kal murip. Nah, udah beli. Apa nimitané? Apa ni makawinan? Apa ni ngaranné? Nadanan lé. Sing jadi lén. Yén nadan pejah poingan ika. Tuan Kerta Raharja ikanang jagat. Sing mati. Iya, sing kaluung gumi. Luung gumi di. Yén alih-alih. Yén alih. Sing ada pinandita. Anadah wangké, wangké prasama. Yén alih dija ja alih, dija ja sastra. Sing ada. Menawi to, ring sastra ija kita melajah. Dija melajah, sastra dija melajah aja. Sastra ané cén tutunan. Sastra ané bisi ngamah-ngamah. Wah, nah. Yén abesik, doja abesik, amolas pinandita. Begini, sinaruh ikanang jagat. Wis, né besik apa nggak, Wuk? Saling amolas. Janapati melah saja. Nah, kawang ini. Janapati, seken luung mula tutur déwané kéto. Kéwala kita kaya-kaya nang publicity kita. Eh, cara nak luh tu orang. Nak luh. Kéngkén maksudné? Kalau kalah aja. Dong kanake terus-terus barang kalah. Eh, Janapati kéwala. Mémé. Hi. Sakondéné manusa ada dini di Medang Bulan. Bareng anu-anu upacara ngakai kalah. Sing kolakah widang mun, sing jokal widang kasar. Apa wén manusa cilik kaya kamu? Mangké berani sisan barang eman. Pang sing déwa kan mati bener. Sombong. Uri nengai karya pemahayu jagat. Adi kesiram minyak ngabar-ngabar rodan sira Janapati. Apa jaga Empu Bara? Apa orang tu? Wong cilik, wong pawestri, boya kita. Orang nak cenik, orang nak luh. Patih lionan muni. Ya. Wah. Lah, ané ngamatiang orang. Wah, sedo satu. Kéwala kasujatiané nak kembar, kéwala sing mati. Nyén laksana tambah. Wéh, Empu Barang poingan. Eh, Empu Barang. Ayo, wéh, mujar poingan. Liu Déwa Beli. Kalau mengkéné ya. Nggih. Apa mati, mati kok. Boleh. Dari tadi tak lihat ini kayak kenal. Ya. Kau nanti apa aja? Sing ya, bedik, sing mengiring, sing itu, sing. Kesaktian. Empu Barang, empu apa gitu? Eh, bangga tiang apa begitu? Wong. Lo enak, itu kan bisa santuk kaya mangkin. Kéné kena, Nyai, Nyai ini. Nyai. Sini. Eh, eh, eh. Ini. Ih, aduh, beli, beli, jangan. Yang ini ram bumi, Bud. Main. Iya. Iya. Beli, beli. Ayo, ngop, jagat pun apa? Duh, tapi nawa kowe sesat. Sira Empu Barang. Barang. Iya. Empu Barang, ya, apa yang itu? Eh, Empu Barang, boleh. Iya, iya, teki sira. Rakriana Janapati kaya mangkin. Pati. Eh, pro ayu amak gua kowe sedanto. Kal mapas. Ya, mapas. Mapan agung dosa kurang pati kowe. Mapan gedé nying ngelak cai déwa ngelap lé dini. Wah, nadah. Wong tanpa dosa. Nadah-nadah, wadah, wangké-wangké, madah wong tanpa dosa, lema sing. Oh, ngawé rogi kanang jagat. Ngawé wong di jagat dini. Wenang, ya, ya, deki. Nah. Wah, nyomyo kita. Nah, puniki Dané Gusti Patih nyomyo. Mapan sira Rakriana. Janapati sampun murah kawisayan. Mapan niki Rakriana Janapati sampun uning napi gén saktian Déwa. Ring sraning lelata alungu Sang Hyang Sri Tipu. Di tengah lelata lungguh Sang Hyang Sri Sri Tipu. Hyang Sri Tipu. Aksarané ongkara sungsang. Aksarané ongkara sungsang. Pemanding yang itu, Bli. Yén metu geni saking susukan. Oh, yén Ih, bangkung kuda kita ngaran. Yén pesu api uling, napi tu? Susu kalih. Yén uling nyonyo pesu. Pi mangaran tu. Ih, bangkung kuda. Bangkung kuda. Yén metu geni saking ruwegen suku kalih. Yén pesu uling suku kalih. Uling. Lagan batis. Lagan batis. Benar kanang pertiwi. Blar. Blar. Lah, tanah. Liya gunul campur tala. Celuluk. Dadi celuluk. Iya. Bubarang boya niki. Eh, bubarang. Yatna, yatna. Manurungan pejah kita mangkin. Melang, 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 ini wo jadi sing bohong. Bakal. Saksani. niki. Kula nggih. Siap, siap. Nggih. Woi. Empu Barang, apa kita? Empu Barang. Ayo, kita gar kita. Yo, nyén kenal ini wong ya? Lan sing pecah apa kita? Nyén sing mati. Mati ya nih. Lu anak tandang-tandang larat ke. Terus lu, cak pacak. Siap! Alon, alon, alon. Duh. Isi bengkap karena tu. Abi. Ya. Waraka. Ya. Yén sing beli benjaraku. Dan iwang bana. Apa ané orang bubaran? Sira wong pawesi. Layat iki. Nyén nak luhun. Nyén sebenarnya né luhun. Hanya omong-omong besar saja. Om doro. Layat iki utawi sira bubaran. Asal kau bubarang, prit. Asal Gusti Patih orang nak. Orang nak cenik. Nani bebang tawang. Alih kamu sing ada. Wih, sekan bani nyén. Iya. Empu Barang apa yang ada? Yén yukti kita mabasasa. Wah, enak. Enak cendong wisesan teka ya mangki. Barang. Wak, wak, wisesan sira. Janapati kaya, kaya. Wak, wisayan Janapati ya. Suang seni. Hyang Hyang Durga Déwi. Ajak wibraya napakang pertiwi. Mapan karunguh dening ana wong prapta. Wong ajap-ajap ridwa sira dwanta. Apa mamitan ya prapta inggih. Saksana mijil. Nanak sayang ini. Mriki. Ayu, ya gitu sumana saya. Makilah enak kuturi lampah yang buta. Wipraya suci laksana. Ada darli muari kanang latring kene. Barangin kuwi ngandika. Lah, pada enak. Lah. Makilah enak ada dadi lawan yang ibu tu. Nonton apa tu? Nonton apa ni kau ada demi. Tuaring Purwa. Batara Iswara Asung Kerta Anugrah. Munadi liak atumpang lima. Sweta rupanya. Atetayungan senjata batra. Wastu rupanya maring. Ya. Tumujuk aku maring daksina. Batara Brahma Asung Kerta Anugrah. Munadi katon liak atumpang sia. Bang rupanya. Atetayungan senjata gada. Wastu rupanya maring hati. Iya, lagi, lagi. Mujuk aku maring pasima. Betara Mahadewa pinaka Sukrata Nugraha. Nadi katon liak atumpang pitu. Ya. Ya. Mujuk aku maring utara. Betara Wisnu Asung Kerta Anugraha. Rangkih, rangkih, tulung, tulung, sedaya muda. Ya. Mujuk aku maring madya. Betara Siwa Asung Kerta Warunugraha. Munadi katon liak atumpang kutus. Ngrangkih! Ya. Ya. Loh, enak pada pangurihan wisisian kita ke mangkin. Wénten mangkin nanak pangrakit tenang bucar. Wah, pada nak. Ya. Batur sanak bersama. Wangapati. Rajapati. Wanaspati. Bedal. Wanaspati Raja. Bedal. Waduh, kapan aku tangan aku? Waduh, kapan aku tangan jatuh ini? Sang Hyang Titah, Sang Hyang Luhur. Cah. Mapan anu. Bawaning wai. Oh, kena. Ambil. Tanah. Gampang kira. Mangké sampun aweh. Wajine kenang sawan wong rari. Majamas. Majamas aku rahé. Obat. Obat aku banyak yang orang. Masiksik. Masiksik aku galih orang. Maslimpet. Maslimpet aku basang buta wayah orang. Mendun aku marikanang. Mulané sétra. Napit aku. Kepuh kuangan. Ya. Betara. Loh enak kali lo gitu. Loh enak barengan. Anak apa? Wah, enak pada dedali. Ya. Apan anak kaimat. Awan sing ajak.